turabona ko amategeko ya Musa Imana yayahaye Abisirayeli kuko nibo bari bafitaniye isezerano. Abarundi ntibarimo, abanyamahanga barafise ukuntu batreta abanyamahanga canke barafise ukuntu muri aya mategeko nyene barafise ukuntu abanyamahanga nabo babavugako. Abanyamahanga bari bafise ibibagenga, bari bafise uburyo bavugwa kuri aya mategeko. Mugabo iri tegeko ryari ry'Abisirayeli canke Abayuda gusa. Ico mugifate. Ubu rero tuko turaza twiyumvire, Imana iratanze ibi vyagezwe 613 bikuriwe najya amategeko 10, sivyo? Hanyuma uburyo Imana yubatse iryo tegeko iravuze ati uzocumura kuri kimwe mu maso yiwanje azogaragara nk'uwacumuye kuri vya 613. Aho rero niho vyatanguye kugumira umwana w'umuntu. Ni gute ushobora kuobserva 611 canke 612 commandement, hanyuma utsinzwe na commandement imwe Imana yakuraba ikakiguharura nk'umuntu yavyishe vyose kuva ku murongo kuva ku cambere gushika ku 613. Ico ni cambere. Iri tegeko rero ryari tegeko ryiza, mugabo ricarigira ico kibazo uburyo ryubatse ubwaryo. Ico ni kibazo cambere. Ikibazo rero kigira kabiri, iryo tegeko nta muntu numwe, kubera uko ryari ryubatse, nta muntu numwe yigeze ashobora kubishitsa uko ari 613. Nukuvuga ryasezerano yari hari hagati ya parties ibiri, hagati y'imigwi ibiri. Umugwi umwe urananiwe no kuzuza amategeko, urananiwe no kuzuza ibigize isezerano ryabo, amategeko rijya sezerano ryubakiyeko. Umugwi umwe urayishe kubera ko ntivyashobotse yuko bagira gute babishitsa. Kica kibi kibazo rero. Muvyumve mu bitahure kugira ngo uru rugendo turujane mushobore gutahura. Iyo two turavuga amajambo amwamwe ntimwibaze ngo abantu nous sommes contre canke ndavuge gute ni amategeko ntituyemera. C'est pas ça. Twe tugerageza kuraba uko Imana yagiye evoriwa mu kubana n'abantu n'ivyo vy'amategeko ico vyagenda birasigura. Siko twabonye ico cambere yuko uko itegeko ryari ryubatse, ucumuye kuri rimwe imbere y'Imana wagaragara nk'uwishe vyose.